Alor ke jengjit yo speaker Lok Sabha ka VVP nandu menekong kala ai ke jengkren bangim kershan ya ke NDA balayalam da BJP ngilong bangi keloi pan ai ke jengkershan ya ke India Blocks ladaki pan jengkershan jongi bat kanom kata ya ke nong rim jokopati ke Kongres Parti kala don ke jengkren bat ke BJP ban yang monlang ya speaker na ke parti BJP bat ke pan patde na ke BJP ban yang monlang ya koton jongko Kongres ban long udi putih speaker ke Kongres kamshim dot timo ban yang yele ya election speaker karai ban penyeng hadin bang kejeng keren jongka bat ke BJP kampoi syuketong ke Kongres kamshim don kejeng sya jemun ban yang keren bat ke parti liang persya ban yang kun persya ya ke BJP alor kita kep ke VVP hadin kejeng bom sya jemut ke Kongres parti hi bat ba kamshim pan jengkershan alor ke election speaker tengil rai pan amishim benta alor ke ni kekam ka jengbom sya jemut ke Kongres ke pau syairu ba ke jengjit ya speaker la shule da ke Waiswood bat kamdon ke jeng tebut ke Kongres parti kampat pan ya ke jeng tebut ban keno ya ke VVP ba ke kershan ya ke BJP kamlong ke badan nong rim lada keno kumni ya ke VVP tengin haban ong ya ke Kongres ba ke dai ke BJP halor ke jengmi ha ke wi hagi news channel ba ke VVP ke kershan ya ke NDA kalong ke kubur lamler bat ke bomdon ke jeng sisa na ke leng ke parti ngin sathau ke komplain ya ke ni ke channel sekibor badai page bat ba ke dai pan hapan ma ke VVP ke yang skim halor ke nong rim jong ke secularism pluralism special rights of the indigenous people federalism unclean politics ke bangin awi pin bat ke waipan lada ke VVP ke kershan ya ke BJP ban kata ya constitution jong keri India ngandai banokong ban ino ya ke parti kat bang ngarang don ha ke parti kene ke pausyai ba ke VVP kamshim kershan satya ya ke BJP kene ke dai ke jengpensyai bat ke kerwa kubor na udah ketor bat skemar bo ubrai nong akitin jong ke seng voice of the people party VVP halor ke jengmi jong ke kubor ha ke wei ke news channels ba ke VVP ke ai ke jengkershan ya ke NDA halor ke jengjit ya speaker